Tikulanchireni kwina kulikonse kumene muli. Tiyenteli mosi pano pa radio Lhomwe. DJ wanu Rodine wafika. Tiyenteli mosi musandisiye ndekha. Muli bwanji uko ku radio Lhomwe group. Ndo paseni moni. Ndakubwereserani kuipa kumene kwa Phungu Joseph Nkasa. Akuti sopano ndikuiyankhe sopano. Khalidwe la uchisiru limakhala la uchisiru kwambiri. Amazolowera nazitenga kati munthu wa mzeru. Ndifuna kuyankha zikhale ng'oma. Ndifuna ndayankha zikhale ng'oma pano. Tiyenteli limosi musandisiye ndekha. DJ Rodine Munyanane pano pa radio Lhomwe. Tine ndimangobwera ndi nkhani kuyankha kapena kusayankha. Ndendabwera ndi imene ya mafolena mophatikizana ndi azikhale ng'oma. Ndimafuna tiwayankha zikhale ng'oma. Pamenenso abwera ndi nkhani yawo kuti akulephera kutolera ndalama za nkhani. Pamene akutenga mafolena kupitisa maiko akwawo. Akuti mafolena ndi amene amapangisa kuti lino ziko lathu la Malawi lisachite bwino. Tene mafuna ndiwayankha zikhale ng'oma kuti mukunama kwambiri. Mukunama ngati ziko lakukanikani kuyendesa. Musamunamizire mfolena. Twazikhale ng'oma kuti akulephera kutolera ndalama za nkhani forex ya nkhani chifukwa chonena akuti obwerawa amatenga forex ya mpiri kwa basi kumapita nawo maiko akunja ndi kumayithawisa muziko muno. Tene ndimafuna ndiyankhe pano kunena kuti pamene tadana ndi mafolena, pamene tikutenga mafolena kubwerera kwawo, tisawanamizire nkhani zinyawu zosiyana-siyana. Muno muli amwenye amene akupanga mabizinesi ndi boma, muli amwenye ochuluka. Amene akupanga mabizinesi ochuluka, amene adasegula makampani osiyana-siyana kuno kwathu ku Malawi. Bwanji osakamba za amwenyewa mukukamba za munthu wakuda. Amenenso khungu lanu mukaliyang'ana ino azikhale ng'oma likufana naso khungulo ndi munthu amene mukumuthamangisa kuti azipita kwawo. Sikuti ntili pano kuyikira maBurundi kapena maSomalia kumbuyo, koma ndifuna ndinene pano kunena kuti pamene tili pa dwache kuthamangisa anthu amenewa, tisawanamizire zowanamizira zambiri. Tiye tiwagwire azipita kwawo. Koma zowapaka matope iyayi. Ine kuno ku radio Lhomwe sindinayambe ndayankhulapo. Tisawapake matope anzathuwa. Tisawanamizire anzathuwa zinyawu. Tundili pano kuyankhula pano pa radio Lhomwe. Rodine Munyanane amankhonena paja chilungamo. Kwa Phungu Joseph Nkasa kumeneko. Njeni manena pano pa radio Lhomwe kunena kuti iyayi osamapanga zimenezi azikhale ng'oma atu ayima pachulu kunena kuti mafolena ndi amene akupangisa kuti ziko lathu la Malawi lizilowa pansi. Iyayi tisanamizire mafolena. Ife aini wake ndi amene tikupangisa kuti ziko lizipita pansi. Munthu obwera sangachoke kwawo kuzalowesa ziko lipansi, koma ife aini ake. Ati mukunena zona ino Munyanane, ndifuna ndinene pano chilungamo kunena kuti yayi ngati tadana ne mafolena kuti azibwerera kwawo, tisawapake matope ya. Chifukwa atonse alliance china chilichonse chikamachitika akumanamizira
akumanamizire chimene chikuchitikacho. Mbuyo mosemu atonse alliance ngati mukukumbukira amanena kuti akulephera kupanga zinthu chifukwa cha covid. Kenaka kutayambika nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia amati akulephera kupanga zinthu chifukwa chonena kuti kuli nkhondo ku Russia. Leronso azikhale ng'oma akubwera ndi chichewa chonena kuti akulephera kupanga zinthu kuko, akulephera kutolera misonkho yochuluka, akulephera kutolera ndalama forex mu dziko lino lathu la Malawi chifukwa cha anthu obwera. Ndeni mafuna ndifotokoze chonchi kunena kuti poti mafolena wa mukuagwira, pakuti maburundi wa mukuagwira akubwerera kwawo, ena mukuasiya kunzaleka, ndiye muzitolera kuti ndalamazo muzitolera kuti. Lero mukuti mumalephera kutolera ndalama chifukwa cha mafolena, ndiye mafolena aja mukuagwira kubwerera kwawo. Ndiye pamenepa mufuna mundiuze kunena kuti ndalama zimene inu mumatolera timisonkho ting'ono lero mwagwira anthu aseka mashopu akunyamuka kubwerera kwawo, ena mukuatumiza kwawo. Mukatero ndalama zimenezo muzizikazitolerera kuti muzipita kwawo ku Burundi muzikatenga ndalamazo. Funso langa atu nkumabwera pano, ngati anthu mmalephera kutolera misonkho yochuluka, maburundi ali mziko momuno, maburundi ali momuno, masomali ali momuno akupanga bizinesi zawo. Ndiye lero mukuti iyayi anthu amenewa ndi amene akutilepheresa ife kuti ziko lizipita chisogolo, anthu amenewa ndi amene akulepheresa kuti zikoli tizitolera ndalama za ku America. Ndiyene mafuna ndikufunseni kuti poti mwagwira mwapitisa kwawo, ndiye ndalamazo muzikazitolerera kuti ichi ndi chiyambi chokugwabe ziko berikhala likupita pansi. Koma musawanamizire maburundi kapena masomalia kuti ndi amene akukulepheresani kuti muzitolera ziko ndalama. Ayi ndiye mukunama. Pamenepo kuno ku radio Lhomwe azikhale ng'oma ndizakususani kwambiri. Sindizakupasani mpata iyayi. Ino atonse alliance mukamakhala nthawi zambiri mukumanamizira zinthu. Kunamizira cyclone Ana, kunamizira cyclone Gombe, kunamizira cyclone amene angabwere kuno kwathu ku Malawi. Mukumayima pachulu kuti atikulephera kupanga izi chifukwa cha izi. Chonde kubomako ngati zakuvutani musafike point yomanena mawu kuti Burundi ndi amene akukulepheresani kutolera ndalama za ku America. Ayi pamenepo ndiye ine ndisusana nanu kwambiri. Zonse zimakufikani kuchokera pompano pa radio Lhomwe. Ticha che Munyanane asakhala ali pa chilungamo, kukamba chilungamo basi. Kuti anzathu ino atonse alliance ziko limene likukukanikani kuliyendesa kulipitisa pasogolo mumapeza njira nthawi zonse zonamizira. Ndiyeti kuti musabwadika Malawi boza kuti muzinena kuti maburundi wandi amene akulepheresa kuti muzitolera ndalama. Iyayi osamanama iyayi. Auzena Malawi chilungamo kuti ife zatikanika. Funso lina limene ndimafuna kuti ndifunse kubomako, mundifusire kubomako. Ndimafuna ndikufunseni ino azikhale ng'oma. Anzanu a DPP, anzanu a UTF, anzanu a Malawi Congress Party yakaleja, anzanu awawa achoka kumene wa DPP, boma la Profesa Afa Peter Mutharika amayendesa ziko libwinobwino. Ndipo nthawi imene ankayendesa kuti forex muziko mu inkakhalamo ndithu ya 6 months. Inkakhalamo ndithu forex ya 6 months. Anzanu amayendesa ziko motani. Ndimafuna ndikufunseni ino azikhale ng'oma. Pamene ino mukukhala ndi forex ya 2 weeks, pamene ino mukukhala ndi forex ya 1 week, ndalama zimene zimakhala ndi anzanu mapulani ake amapanga zanji. Lero mukubwera nkumayima pa podium ndikumanena kuti ya chuma cha ziko sichikuyenda bwino chifukwa choti tilibe makampani. Kodi mbuyo mwanzanu anali ndi makampani? Ndimafuna ndikufunseni ino azikhale ng'oma.
pamene anzanu amayendesa zikoli makampani ena aso asanasekedwe, pamene adimakinu mukutseka chifukwa choti mulibe ndalama zogulira chimanga, anzanu ankayendesa mumwemo ndi kumakhala ndi forex ya 6 months. Kodi mapulani amene wanzanu akapanga bwanji? Ndimafuna ndikufunseni azikhale ng'oma kuti musanamizire zambiri, koma munene kuti zikoli inuyo lakukanikani kuti muliyendese. Mapulani oti muzipeza forex yochuluka kwambiri kuti muzisiya nziko zikukuvutani inu mulibe mapulani atonse alliance, mulibe mapulani oyendesera zikoli. Ndi chifukwa chachelero mudziko mukukhala forex ya 2 weeks. Anzanu amasunga forex a DPP, amasunga forex ya 6 months, amasunga forex ya 3 months, amasunga forex ya chaka chonse cha mtunthu. Pamene inu chibwerere mwakhala mukuba ndalama za boma, mukuba ndalama zochuluka, mukugawana ndalama mboma, mugaza kuti ngati munabwerera kuzaba mboma, mugaza kuti forex ikhalamo bwanji, mugaza kuti forex tisunga motani, poti inuyo chilowere mboma mukatangale wakhala kupitisidwa chisogolo, mwabayiba ndalama zochuluka mboma. Ndiye lero mukanene kuti akulepheresa kuti musunge forex ndi awawa obwerawa maburundiwa. Tiona poti maburundiwa mwagwira mwapitisa kwawo, tione ngati zinthu ziti zisinthe. Tione ngati zinthu ziti zisinthe, koma musawapake awawawa zinyawiya, musawapake matope maburundiwa. Ayagwireni apitiseni kwawo azipita, ndiye akapita mukawamaliza kuagwira. Tione ngati muziko muno mukhale forex, tione ngati muziko muno mankhwala mzipatala mwati azipezeka, tione ngati muziko muno mafuta awa petro agalimoto ati azipezeka. Agwireni azipita, koma musawanamizire anthu wa boza iya. Hetu azikhale ng'oma. Ndimafuna ndikuyankheni chonchi, ziko langokanika ili kuti muliyendese, ziko lakukanikani kuti muyendese, koma musawanamizire maburundi, musawanamizire masomalia. Chifukwa kwa iwowo so mmapeza kwa inu amene so inu andale inu mmapeza ko phindu, kwa anthu amene wa inuyo andale inu mmapeza ko phindu. Musatinamize pano ya monga lero pa chisande ndikusiyeni kuimba kumeneku kwa Pungu Joseph Nkasa. Inu akukhonjeni muli ndi mwayi kwambiri, T.A. Kapichi muli ndi mwayi kwambiri, tukwa Ntombole muli ndi mwayi kwambiri kukubwera Mnyamata ameneyi kuzayima ukhansala kumeneko. Mnyamata uchanso ozichepesa kwambiri amene wayamba kuchita zitukuko. Tikufuna anthu otukula ziko ngati amenewa. Waisoni Machado amene akufuna kuyimilira kumeneko kukhonjeni kwa T.A. Kapichi kutyolo. Mulandireni Mnyamatayu, akuoneka kuti amene atithandiza kwambiri, osati mbava zinazi zimene takhala tikuzidandaula mbuyo. Twakwa Ntombole takonsekerani kumeneko kwa Salubeni, komanso osayiwala ku Kapichi kwa Mberenga. Kumbukirani kuti Mnyamata amene akubwera kumeneko kwa Ntombole kwa Namiwa, tiyeni munkonte Mnyamata amene kuchididi kwa Mashalubu, mukonteni kwa Misoya, kwa Kambalame, mukonteni Mnyamata amene kwa Kavunye, kwa Muhoma. Kumbukirani kumvotera Mnyamata amene. Ndatero mundirole kuti ine ndibwadukepo apa. Ndakupasani Mnyamata kuti muzamvotere kumapeto kwake amene kuti muzampase voti ya ukhansala kumeneku kwa kutyolo kwa T.A. Kapichi kukhonjeni. Toma Mnyamata izina lake tikuti Waisoni Machado, ena pomunyadira mangoti amisheki. Ndapita ndapatuluka ndatewe Munyanane Rodi ne pa Radio Lhomwe.